បាទអញ្ញាតគបិជួរប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆាណែលខ្មែរញូដេលីទៅហើយបាទចម្រើនលើកនៅអត្តបទដកស្រង់ខ្លីៗមួយចំនួនមកជម្រាបជូនដល់ប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលអត្តបទទី1រន្ធត់ណាស់ខេត្តរតនគិរីដឹកសិស្សសាលានិងគ្រូបង្រៀនសរុបសារសំប្រាំអ្នកនៅប្រទេសថៃក្នុងនោះមានដែលរដ្ឋជនក្រុងបាទផ្នែកធំណាដឹកសាសានុសិស្សព្រមទាំងលោកគ្រូអ្នកគ្រូបាទសរុបសារសុបុនអ្នកបាទជារោងការឆាប់ឆេះរដ្ឋឆោតតន់បណ្ដាលឲ្យរោងរបួសបាទឥឡូវនេះរោងរបួសធ្ងន់ធ្ងរទំនងជាអាចឆ្លាប់ដល់ទៅ25អ្នកណោះបាទច្រើនមែនតើបាទចឹងប្រិមិត្តជាមកតាមដានដំណឹងទៅតទៅមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលថៃបានដឹងថាមនុស្សប្រហែល23អ្នក ទំនងជាបានបាត់បង់ជីវិតនៅថ្ងៃអង្គារនេះនៅពេលដែលរថយន្តដឹកសិស្សសាលានិងគ្រូបង្រៀនមួយគ្រឿងគណៈអ្នកដំណើរចំនួន15អ្នកផ្សេងទៀតត្រូវបានបញ្ជូនទៅសង្គ្រោះនៅមន្ទីរពេទ្យនេះបើតាមការចេញផ្សាយដោយទីភ្នាក់ងារសារព័ត៌មានរ៉យទ័រនៅថ្ងៃអង្គារទី1ខែតុលាឆ្នាំ2022ខាងប៉ូលីសថៃមិនទាន់អាចបញ្ជាក់ច្បាស់លាស់អំពីតួលេខអ្នកស្លាប់ឬអ្នករងរបួសនៅឡើយទេប៉ុន្តែរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃ
hai mà phê pram nè đã thuê đồng nai nền lời rọt chuẩn nút tâm đúng chi bàn bạch bọng chỉ vết cái nạn lúc mình bàn bỏ xa rời với bằng thai nội tế rí ai rọt mình trách đặc trình chuẩn thái bàn để dạy thá sơ sơ là đọc rồi mùi nè nâng cừu bằng riêng bầy nè trách bàn bình chung đời càn mình tỷ vết cô bình chạy tha hạt ca khẳng lời nị bàn cả lao nơi nồng khai phá thông thả ní chọc chi cơ rộng bằng co rọt dùn nút đai tục nè đồng nai sơ rộp xài sơ buồn nè nông nút xam sơ phẩm bầy nè chỉ xác nâng phẩm bùi nè chìa cựu bằng riêng tiếp tay tật lọp thuộc đồng nai tù sơ nạc cách sạc xa mũi nơi khai ụt thông thả ní trong ngày bà hai bì rồi hà sập km phía kháng chương tì cơ rộng bằng co nếp bên nít ạ kì phí trời bàn bình lốt đang sông hới bánh tay cọng ngạc nghề sông cựu tư rung chăm rọt dôn cho trò chạy sánh muốn chập bà đám sắp ảnh rốt xa xóp chân đường cựu bạch bình bật khuyên thà hạt cà đò nực xa màn đó nâng rừng thuật chạch mệnh tên sạch là bà rộm tên lô cựu nẹ cựu bà cựu thức nặng nơi khăn ông hạt cà chạy rọt dôn ạ quân bình bật dường bình chập nơi ạc tư bạch nấy hai dường và tạm đa nơi ạc tư bạch mình tiết số bóng cáo nạc bằng bà chạch ạ kích phí lê trò bạ rộng ốc tăng sống nơi khẳng cầm bồ nông bình rộng chạp lệch bút nâng khả nào dự hào âm ổ gốt rất bàn là kỳ phê lệ bảo bác ốc tăng sống bằng coi mình cạp nhạc báo ca phê và lê màu bằng buôn nâng bà phê tì bác nâng ngay tì xám sắp khai cả nhà cho nàng phê quản phê uốn thất nơi chùm nơi có bà đầy lê bì rồi phê phê bê tông phùng cầm bồ xong cạch cầm bồ khẳng cầm bồ lúc vô đẹp xin này ai bồng giọt ngay cả lại nâng cổ ในสนองการทานกบาริในพงปิงบานบัญชาท้าก็จะตัวบานศักดิ์ใดรีกาปีปิจิปรอดโลกบานบัญชีดอกกำลังปรดอกิภัยได้ประจำกาในกรุบบรรดาโกดาวถึงอ๋อเอาใจช่วยอันตรากุ้งบานผลลดเอาตอนไปบริษก็เอามีนกาฉาบใช้บรรโตดอกแต่ปิจิปรอดได้ในกบานูขนมปฏิบัติการขังเรือนี้กำลังสมัติการจมหนีบานปราบประหลาดจนปรดอกิภัยจมดูนมรอยหกสิบบุญครึ่งได้ไล่จมพัวประเภทสำนองขังเรือนี้ก็ได้เปราะสังไซร่วมแตงซอมเพระขนมรงจ้าออแตงสร้องตายมันบรรดาเอาใช้เรือดาดอกแต่เนกบายข้างหนุนลอยจมพัวกลัวกิภัยขังเรือตรายบานสมัติการจมเลี้ยงระบอยยืงทุกกาบานปนลดตะวินในเวลีมังใบจนจนตีระเสียทั้งไงต่อตัวใบจะยางน้ากาลายนกบ้าบังกาปนรถอากิภัยนั่งสังกรูรุกนิบานมาเจาะท่าจำปูหายกากรูกิภัยนี้กำลังสมัติการจมเลี้ยนั่งบังนั่งกำปองตายถวยกาสราเชียวนั่งกำปองถวยกาสราเชียวนั่งใบบรรจับปีมูลหายในกาฉาบแช่ขังเลือเดาไล่ในขนมหายกากรูกิภัยนี้มันบรรดาเอาหนึ่งนามแน่รองกรูขนมกรูอากิภัยขังเลือในลอยปริบัติเกินท่ากรูกิภัยบานฉับแช่รงจักผลัดปูบ่าคู่อ้อยสาวสดายเชิดสเตอร์ตายต่างสรองต่อให้อาคุณเป็นมิตรส่งเป็นจับในอัตบัตยังเป็นได้มิตรเนี่ยสดับจิตีเมตรีบ่าส่งสภาคุ้มหมกกันชนอลขมาอยู่เดนิติดให้บ่าจำเลิกในอัตบัตต่อสรองคลายคลายมวยจำนวนบวกจำเรียบจูนดาวเป็นมิตรเนี่ยสดับได้อัตบัตตีมวยอัศวนา
bắt luôn con giấy gần lạc khai sắp tay bắt đẹp hướng cổng chẳng nơi chung kẹp nông tử vinh đồng mạch chẳng tử vinh bên trường ở vầy cạt lang từ lờ khám mình giấy mà nét bà trời chị cô đó nè bà đại ở phục sạch nhiệt nắng không prân prang xoay nhịp ruột ở dạp bê gần lạc khai mặc hai nơi tài rụt mình khớn tay bà chê bắt đẹp hướng cổng chẳng con giấy nơi chung kẹp nông tử vinh xa âm bờ kê tử cam rư gò giang ná bắt chì cô ơi xong vinh bà chân bày mất dưới một tám đàn lùm ít đổi tổn tế khách bạch đồng bóng cao bạch luôn bảo màn chìa cả lạc hải mình sẽ dạy dục đập mùi cho nàm bà nẹ trước bà nẹ công việc cô và đẹp khứng là chìa xa xóp xóa tay cổng chân các bì lưng nghiệp ngày tì xàm xấp khai cả nhà nằm tì bòn phì buôn nơi bà chân kẹp nông mùi kinh lãnh thất nơi nông phông tàng ngay không krám sọc bà nón khách bạch đồng bóng đã kê xong say chìa đồng bóng thá chìa cả đời này rùm lộp xâm lạp sách đây đây cao ạch đăng thá xa xóp đang nạ công viên bật đá khơi xóa tay cổng chân nụ tế trách bàn kê xa gọi chmú lần lý đá ạ dụ đập mùi chân nắm rút nơi phùng cầu cầm bờ không phnông dòng bớ dọc bàn non sách đây đây cao bàn bật chạy đăng thá xa xóp của mình dạy ní trách bàn dụ bật chân mà nẹ bật đá khơi nơi cơ bài chân kẹp phnông tổ tấn thất nơi khnông phùng khùng cạt hai bắt tam bà phúc bì cầm cổ xa của mình dạy rộng cổ bàn ạch đăng thá cô mà rầy rộng cổ bạn bật luôn bị tè cả bị thằng ngày thì đập buôn khai cả nhà đau khi mình đầm nâng nâng tự đau nổi lời chân rộng cổ bạn bật đầm nâng ra hốt một đợt bật ngày thì giảm sắp khai cả nhà tiếp trong cổ xa từ tôi đầm nâng đợt rừng thốt nít bông co ở bên cạp nhà vào nhàn khăng sau mặt cách của bạn để dễ đà thá tiếp bạn cũng nói đặt tạo nhãn chân rộng cổ đau bạn xong có từ lời xong liếp bằng bẹt rồi bọc mình sấy hay anh nạp dự báo bạn bật chạy bình thay vì phần phía còn sấy quát tham tiền bạn đã bị bệnh đăng từ càng sử dụng cái cơ côn trái bạch đồng nâng phim phim xa xóp nơi xo tại cổng chân ní thất nơi trong cái phần nông đã cực đánh đập từ đào bệnh chứ dù vụ chân mình nhạc trên nhạc về cố bạn bật đẹp hơn cổng chân thông mệt mời nô nơi bê đại đánh vòng cô ảo xí xma nơi tầm bọn nô cơ bật đẹp hơn bạp ní dù vụ chân nô cột bàn đề ca từ bạp nạ phung nâng sử dụng cách tại mạng đông chung vinh cả đời này thằng lớn ní sử dụng cách phùng toàn thuộc cả xoan đẹp than ở bàn chạy lạc này lao tế cậu bình đất thân đập hiếp còn lại cả thết mình xây nút ai trâu khi tự co lập bốn dục từ sầm lạp thì nút đau khi xong xây thá chỉ cả đời này rụng lốp bằng pin play play phóng rước ai sầm lạp này còn lại xến rước dục xạ xóp từ lòng cháo này chừng kẹp nung đau lấy lốp non cá từ tua này phèn cà bùm một tuần đất ba đặt non cùng lăng chùm rót bình đất thì tăng cả thết lúc lâm bột thì là có mình bạn bỏ sài quên chẳng ai đai trong phù xã xóp của mình sài phần tái lúc bạn đã ca xong sai trong hình đồ bóng thá bắt tham ca bị nất chạy sẽ đánh tỷ tàng cát hết ca xa lập rộp bọc mình sài ruộng cổ nút ai chỉ ẩm phực khi tạc căm lúc bạn bà chạy thá bảo dùng tàm sao vật á của mình ruộng cổ nếu mình mang trên nẹ ruộng nơi nông phung cát hết nụ tê nếu ruộng nơi nông phung cột ẩm phơ không xong phứ ai nó đối chứ nên ai tự bàn khi tạc có lực buông nòm chân bị tế nông cổ bầm nông tôi chả rết rút co sầm lắp bằng bật mót tay mật ong phần tài giang ná lột làm bật thị lá bàn bình chạy thá nít con tay chia ca xong sai trong hình đồng bốn tay phần nó lên tập hò chạy lẹ bạp ná dân rôn trăm bình trầy trùm điên bạch chạy kể tế hữu chia xa nâng mình tì ông gặp hiếp xì phì du cho mốc bình đất xa xót nâng tì tăng cạt hết chỉ một xanh tượp đằng cà bật bạc bạch mật khuyên thà rừng rào đó cô ơi rừng thuật đà mình xây à dụ tượp đập mùi chân nam nụ tế mình đằng thà chùa bành hà ấy và trở kỳ luồng lôn rồi có kỳ chấp cùng lộp xâm lắp rồi có giang nà bên đây xâm mặt đã kết cùng phương tài đất đại đất trường nằm bầy sài triều ở cuốn bình bệnh xuống bình chọp này anh tập bạch này hay dường mà tạm đàn này anh tập bạch mới tiết sẽ thay đủ bài mà nè chả lùi hà sập tiền đồn lá tinh con mùi nơi à gì tốt ai phẹt là dế sẽ liệt chút bì kỳ ni bắt tam phẹt là dế sẽ thay đủ bài mà nè bàn án thá phát mây rộp bà niên bàn trong này bà phần màn hà sập lên đô la ảm rích đâm bây ở niên bàn sẽ liệt chất bì kỳ ní đá lơ chân nền hút tài mẹ anh nít bà dùng tàm ca chẳng sái đòi xa bò đồ mến khi đu stand time người đi xâm năng mà nạp miên chmù thà sổ đi à nạt đắc ở dụ mà phì bà mùi chân nắm bàn chạy đồng lệch nơi video nơi lơ bằng đàn dân cung Instagram ông bì có đài xa mây niên bàn tinh chì ông nói ông đau khlâm xa thà nơi bì đà nẹ chọn liệt chất bì kỳ ní hai bữa đây mà hà sẽ thấy được bỏ nẹ tình có mùi ảo nẹ nẹ niên xu đế an nạ đá cứ chia chôn triệt ẩn khlê đại bạch chế bắn công phong rung nơi khăn ông tì cọng đủ bay chì mùi xa mấy khi nẹ chung nướng chà mết an nạ đá cứ ngay mùi cô nít bàn chuộc nìa bê bụ kế nơi chê nị sách hai bàn điệp cá tăng bì chân nàm bì bòn phì mùi bố cư bày chân nàm mọc hai
Instagram ផ្ទាល់ខ្លួនរបស់សូឌីអាណាដាតតាំងតែបង្ហោះវីដេអូដែលមានចំណងជើងថាតាប្តីមហាសេដ្ឋីរបស់ខ្ញុំចំណាយលើខ្ញុំប្រមាណសប្តាហ៍នេះវីដេអូនីមួយៗមានអ្នកមើលច្រើនលើសលុបជាមួយនឹងចំនួនដ៏ច្រើនចាប់ពី 50 ដុល្លារដល់1លានដុល្លារឯណោះហើយគ្រាន់តែអ្នកបានបង្ហោះវីដេអូពីកោះឯកជនដែលប្តីនាងទិញទុកឲ្យនៅក្នុងរយៈពេលមិនដល់1សប្តាហ៍ផងនោះសូទីអាណាដាបានចែករំលែកជាមួយនឹងកាសែត Hindustan Times វាជាអ្វីដែលពួកយើងកំពុងតែស្វែងរកការវិនិយោគមួយហើយប្តីរបស់ខ្ញុំចង់ឲ្យខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាមានសុវត្ថិភាពនៅលើឆ្នេរនោះហើយជាមូលហេតុដែលគាត់បានទិញកោះមួយនោះយ៉ាងណាមិញសូទីអាណាដាក៏បានបង្ហាញផងដែរថាកោះនោះមានតម្លៃ 50 លានដុល្លារអាមេរិកនឹងមានទីតាំងនៅអាស៊ីទោះជាយ៉ាងណាសម្រាប់ហេតុផលតតខ្លួនអ្នកមានឥទ្ធិពលរូបនេះបានបដិសេធមិនបង្ហាញទីតាំងពិតប្រាកដរបស់នាងឡើយនៅខាងក្រោមការបង្ហោះនេះមានមតិជាច្រើនបានសម្ដែងមតិចំពោះអ្វីដែលនាងបានបង្ហាញបាទប្រិមិត្តនេះគេតើទៅនឹងគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ដែលចិត្តត្រីម្នាក់បាទត្រូវបានស្វាមីរបស់ខ្លួនបានទិញកោះបាទ 50 លានដុល្លារអាមេរិកបាទនៅអាស៊ីមិនដឹងថានៅប្រទេសណានាបាទពិតជាសំណាងមែ